Hello guys, welcome back to my channel. Tunia hi inam sung uva dinga MP3 hoi pen dinga kalhen jo chi hi in. Tua jong hi kei jong ima bol thei jong kanei poi. Hat lou lusam heng dal pen jong kahi in. Ahivanga numasanga themkhat hat jo hiu jo kahi in. Hichea hi boina ding jong kanei poi, leiset chunga hi. Boina ding ngaito to ahi la. Boina ding aum poi. Boina ding tile Singra sunga alu jong kha nabu jo ve. Eimi ho nabu dan kha khang mong mong jing. Kei hi la, iti le, asunga pat khun kaleng in vangam kalut dem ti ho kagel lai tah ahi in. Hichu ai kabuipi lai tah in, nangho in. Chom be be, chom be bol le ni le. Tua hi, dama hi le, aji nei ding, amu lo tau le. Ko ve le, Mother's Day man ding ama hi. Akipa dan ko Mother's Day man ding. Ama hi la kisei thei poi. Timi nei, kei ni ngaichat kit tam. Ama kei ngaichat kit tam, chana an dam dam tai vlog kan bol hi. Che, kei ka YouTube a la. Kei YouTube a koi ni bol tang. Kei in college kei YouTube a. Ei, ahoi ti dan. Leiset chunga nungah hoi tam jong le. Tuni lha a, tabanga hoi ding kei tu, ei, vang ko ve le min Mother's Day mang. Kei tabang ka hoi mo lou vang, ka hoi mo lou vang ahi. Min hoi mo ei sa thei cha. All things hoi hi, pa hoi jing pa jing in, thang pa si lungmong na. Ate, phat chu phat chu ti jo a, hung kilha chu, vai hin kilha pa ba. La chu. Ka vai sa nu le sa vai. Hey. Ima chu mi na ki, na hoi mo na ki. Timi ta, timi ne. Timi ne. Ha? Leiset chunga hi lungmo lungkham kham hi ve, lungkham uva na thi ding ti ko le lungkham na ding na het lou diu hi ve. Ti sang chan na hin dai kan sung ve. Instagram a mi lam ho ve uvin lang, TikTok a mi lam ho ve uvin lang, YouTube a mi ton ho ve uvin lang, hilou chu na kipa pen diu hi ve. Vangam na lut nom ahile Bible a sim in a taona ha man in. Leiset chunga na kipa nom ahile, nanu napa thu ngai in lang, na deidei na vai na nop tah in mang in lang, ahivangin amani ngai vel hih in. Chapang na kisuhpa nom ahile, neh thei jo pi. Sum na mu nom ahile, na mit teni hah in. Ti ho chu hi, tai ama hi, ka den ahoi dan hi. Ahoi vang a hi, booking kibol ho hi, ahoi nong, ka kichul hi bou chu. Chul jing, ama hi. Fresh that jing hon in nai hoi kun dan dan chu. Tuni lha a chu ka hinkho a dinga, seicha dinga ka nei. Facial a tiu hi, ipi facial a tiu ham hi chu ka in kibol in ahile. Nungah ha noi dei pan ta. Tuni date ho jong ga kisei ta ngon. Tuni date ijat tam? Date ijat tam? Covid jin date deu si ka hei tai. Date ijat tam tuni hi? Date 22. 22 October 2021 ni ahi. Keima Mister Gogo in facial kibol ahi hin. Sumil thei lou hi. Keima Reverend Doctor Gogo Touthang in. Tuni hin facial kit chu honna ka nei ta ahi. Kama hi ve uvin ahoi dan. Ka nungah nu hi numei hi vang a mai soft lou hi in. Kei a hi soft that hi. Ahoi dan. Mi hoi ta hi vang a, ho hi, mi hoi jong le, apui na khat hi, min booking kibol phat a hoi neu si um lou ta chu. Ei vang a mi khat a dia vang chu. Wow. Wow, hi ji ni. Miss Universe sanga hoi jo chu mi khat dinga. Subscribe jong thum ve ve bol jiu. Chulanga khu nungah fel pen mi nin in ka thi so le. Ka lungkham in, ka lungkham in ka thi. Hey, lai. Hiche lai ka umna mun hi L Studio ahi. Tuni lha hi kei hi ipi ipi ka bol dem jong ka hepoi. Vai hin ka kilha ka bang. Tuni lha dinga guest artist a kikou Pastor Gogo, Reverend Doctor Lelen, Reverend Lelen ahiuve. Talent show bol ding kati le. Ka thipna jat, ka thipna tam ma ve se. Timi nei, timi nei. Timi nei ma kichai de ji, sim te pui. Hello guys, ka vlog bol tu jin au thi tai. Timi nei, timi nei jin. Like, share and subscribe. Ngui.